Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем! Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Паян юратакансен кунӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир хамӑрӑн тӗпеле тӗлӗнмелле илемлӗ мӑшӑра, ӗнер пӗрлешнӗ пек килӗшӳллӗ мӑшӑра йыхравлас терӗмӗр. Ҫапла вара сирӗн умӑрта Анатолий Никитин композитор, янташ эстрада ушкӑнӗн йӗркелӳҫи тата ертӳҫи, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, сывлӑх сунатпӑр. Паллах, ӑнӑҫу пултӑр ӗнтӗ, паянхи кун лайӑх иртсе кайтӑр. Юратупа ирттер. Юратупа ирттер, паллах. Анатолий Никитич ҫумӗнче унӑн мӑшӑрӗ, унӑн яланхи пулӑшаканӗ Надежда Ивановна Никитина. Вӑл пирӗн педагог та, янташ ушкӑнӑн солисчӗ те тата ҫавӑн пекех Раҫҫей Федерацийӗн пӗтӗмӗшле вӗрентӗвӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ те. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравсем. Эпӗ те паянхи юрату кунӗнче пурне те юрату сунасшӑн. Мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр эсир паян пирӗн телекуравҫӑсем валли? Ну, паллах, ун пирки Надьӑна пара пуль сӑмах. Ыйтӑвӗ пирӗн ытлашши йывӑр ыйту мар, нумайӑшӗ пӗлет пуль тесе калатпӑр. Анатолий Никитин композитор ятарлӑ профессиллӗ пӗлӳ илмешкӗн мӗнле-мӗнле вӗренӳ заведенийӗсенче вӗреннӗ, мӗнле вӗренӳ заведенийӗсене пӗтернӗ вӑл. Ҫавӑн пек хурав пулать. Енчен те Надежда Никитина та ӑҫта вӗреннине пӗлекенсем пулсассӑн питӗ кӑмӑллӑ пулнӑ пултӑттӑмӑрччӗ. Ну, паллах, вӗсене валли парне кунта кӗтет. Парне сӗтел тулли тӳрех кӑтартса хӑварма та пултаратпӑр. Пирӗн парнесем чӑнах сӗтел тулли. Чи паха парни вӑл, паллах, Анатолий Никитин кӗвӗленӗ юрӑсенчен пуҫтарнӑ дисксем, альбомсем, юрӑсен пуххи. Кунта курмалли те пур, итлемелли те пур. Пушӑ вӑхӑтра, каннӑ вӑхӑтра пирӗн юрӑсене итлесе савӑнмашкӑн пултаратӑр. Тата паянхи юрату кунӗнче эпӗ уйрӑмах ҫакӑн пек парне хатӗрлерӗм. Кулинари енӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем, мӗншӗн тесессӗн пирӗн хӗрарӑмсем арҫынсенчен ытларах юратаҫ пуль тесе шутлатӑп. Вӗсене валли ҫакӑн пек пирӗн кӗнекесем. Тавтапуҫ. Ыйтӑвӗ кӑсӑклӑ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, эпир тӗрӗс хурав кӗтсе илессе питӗ шанатпӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхиллех. Вӑл калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. 57 29 56 шӑнкӑравлӑр тархасшӑн. Унсӑр пуҫне эсир тӗрӗс хуравсӑр пуҫне хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр пирӗн паянхи хӑнасене. Эпир вара калаҫӑва пуҫлатпӑр. Эсир чӑнах та калаҫу пуҫламӑшӗнче каласа хӑвартӑм ӗнер пӗрлешнӗ пек. Мӗнле ҫакӑн пек ҫураҫуллӑ, килӗшӳллӗ пурӑнма пулать ӗмӗр тӑршшӗпе? Е эсир каҫарӑр артистсем темиҫе те авланаҫҫӗ, пӗрлешеҫҫӗ те сирӗн пӗрремӗш мӑшӑрлану мар-и ку? Питӗ каҫару ыйтатӑп. Ну, паллах, ӗнтӗ эпир хамӑр та пӗлетпӗр ун пирки. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗнтӗ юратупа ҫыхӑннӑ пуль тетпӗр, ҫак пӗрле пурӑнни. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ тӑрӑшасшӑн мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех пӗрле пурӑнмашкӑн, пӗр койка ҫинче шывӑрса пурӑнасшӑн камалашни те ӗнтӗ ҫавӑнпа та вот ҫавӑн пек ӗнтӗ. Ну, паллах, юратупа ҫыхӑннӑ. Халӗ пӗр творчество ӗҫленӗ май, паллах, эпир пӗр ӗҫ туса пыратпӑр. Пӗр-пӗрне куҫран пӑхса, пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе вара ӗнтӗ хамӑр творчествӑна пӗрле кӑларас шухӑшпа пурӑнатпӑр. Миҫере чухне пӗрлешнӗ эсир ҫапах та? Мӗнле тупнӑ эсир пӗр-пӗрне? Ун пирки ман шутпа Турри хӑех ӗнтӗ илсе ҫитерчӗ пуль ӗнтӗ ҫав пӗрне пӗр-пӗрин патне. Мӗншӗн тесен нумай ҫул хушши Чӑваш государство юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ӗҫлесе баян ҫинче выляса. Каярахпа ӗнтӗ ман пӗрремӗш ҫемье ӗнтӗ уйрӑлса кайрӗ тесен те ӗнтӗ вот ҫавӑн пек пулса тухрӗ пурнӑҫа мӗн тӑвас ӗнтӗ. Ну эп паллах ҫухалса каймарӑм. Хамӑн юратӑва тупас тесе ӗмӗтленсе пурӑннӑ ӗмӗр тӑршшӗпех. Ну, паллах, Турри хӑй исӗҫелчӗ пулин Надя патне. Надьӑпа эпир паллашрӑмӑр. Ҫӗрпӳри культурӑпа ҫутӗҫ училищинче ӗҫленӗ чухне ҫавӑнпа та ӗнтӗ, паллах, чӗрере ҫуралчӗ ӗнтӗ юрату тесессӗн юрать пӗрремӗш мӗншӗн тесен хитре, халь те хитре-ха. Ну, учение тата хитреччӗ. Халь тата хитререх. Анатолий Ильич, Анатолий Никитич каҫар, ҫак пӗрремӗш туйӑм ҫинчен хӗрарӑм тата та хӳхӗмрех каласа парассӑн туйӑнать. Надежда Ивановнӑран ыйтар-ха, мӗнле астӑвать вӑл ҫав самантсене? Туйӑмсем чӑнах та питӗ ҫӗкленӳллӗ пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Анатолийпе Виксемӗрӗн те 33 ҫул пӗрле пурӑнатпӑр, пӗр-пӗрне килӗштерсе, пӗр-пӗрне пулӑшса, паллах, пӗр-пӗрне юратса чун-чӗререн. Ку Анатолий каласа хӑварчӗ, Ҫӗрпӳри культурӑпа ҫутӗҫ училищинче пулса иртрӗ. Ҫавӑнта паллашрӑмӑр эпир. Эпӗ институт пӗтернӗ хыҫҫӑнах ҫавӑнта ӗҫлеме килнӗ те ман эп ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн ҫав вӑхӑтрах Анатолийӑн та ӗҫлеме вырнаҫрӗ. Ҫапла пӗр ҫулталӑк ытла пӗр-пӗрне сӑнаса пынӑ хыҫҫӑн вара ҫемье ҫавӑрас шухӑш та кӗрсе карӗ пулмалла. Вӑл туртӑм тӳрех калама май та ҫук ун пирки. Чӑнах та Турри хӑех пире тупса пачӗ пуль пӗр-пӗрне, пулӑшрӗ пуль, пире ҫавӑн пек Турри хӑех пӗрлештерчӗ пуль. Пӗр ӗҫе ӑнланса, пӗр-пӗрне хисеплесе, пӗр-пӗрне пулӑшса ӗмӗр тӑршшӗпех пытӑмӑр ҫак таранччен, малашне те ҫавӑн пекех пуласчӗ пирӗн, юратуллӑ пуласчӗ. Ҫавна эпир телекуравҫӑсене те, мӗнпур ҫемье ҫавӑрнӑ мӑшӑрсене те, ҫамрӑксене те, ваттисене те, аслисене те пурне те сунатпӑр. Телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-и? Вӗсем шӑнкӑравласа ҫитнӗ, кӗтсе тӑраҫҫӗ. Ҫыхӑнтарасса алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Алло. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Леонид Никитин малтан пӗтернӗ Тевискра Культпросвет школӑна, Уфара институт культуры дирижерское отделение. Тӗрӗс-и? Тӗрӗспе пӗрех туллинрех пулсассӑн тата лайӑхчӗ, лайӑхрахчӗ ответ пулсассӑн. Кунта тата тепӗр вӗренӳ заведенийӗ те юлчӗ. Иккӗ кӑна мар. Аха, хальлӗхе Ҫӗрпӳ терӗмӗр. Ӗпхӳ терӗмӗр Уфа. Уфа Тата тепӗр Уфара тепӗр ҫӗрте вӗреннӗ пирӗн. Куна тӗрӗслесе хӑварсассӑн та оркестровый отделени мар Уфара пӗтернӗ вӑл. Ятарлӑ профессиллӗ композитор пулма вӗренсе тухнӑ Уфара. Малла кӗтетпӗр. Кӗтетпӗр. Ман ҫавна ыйтса пӗлес килет. Мӗнле-ха вӑл пӗр-пӗриншӗн ҫуралнине ҫав пӗрремӗш самантрах туйса илетӗн-ши ӑна? Вӑл мӗнле ҫиҫет-ши ҫав ҫиҫӗм чи малтанхи куҫсенче? Мӗнле палласа илен ӑна? Ҫиҫӗме пӗрремӗш хут Анатолий курнӑ чухнех манӑн ҫиҫсе кайрӗ. Унӑнне пӗлместӗп, тен, вӑрттӑн мантан пытарса усранӑ вӑл мӗнлине пӗлместӗп. Хамӑнне ҫавӑн пекех культура училищинче ӗҫлеме пуҫласассӑн эпир унта унпа тӗл пултӑмӑр. Эпӗ иккӗмӗш хутран анатӑп, вӑл пӗрремӗш хутран ҫӳлелле хӑпарать. Ҫавӑн чухнех темле куҫсем тӗл пулчӗҫ те пирӗн, ҫиҫӗм ҫиҫсе кайрӗ тесессӗн юлать. Тарӑн чӗре тӗпне вырнаҫса юлчӗ ҫав шухӑш, ҫав туйӑм. Ҫӳлтен анакан пирӗшти пек пулнӑ эсир картлашкӑпа анаканскер. Ҫавӑн пекех тӗрӗс, тӗп-тӗрӗс. Эсир тӑршшӗпе ак пӗрлех ӗнтӗ эппин янташ эстрада ушкӑнӗ те йӗркелесе янӑ. Мӗн миҫе ӑрӑва вӗрентсе пырса, шкул пулса тӑрса, уйӑрса кӑларса ҫемьери ачасем пек Ну, тӗрӗс пӑхасан эпир уйӑрман вӗсене. Вӗсем вӗлле хурҫинчи пекех ӗнтӗ, вӗсем пек ӳссе ҫитеҫҫӗ, кайран хӑйсемпе вӗҫсе тухса каяҫҫӗ. Кунта вӗсем пекех. Эп пӗлессе халь ӗнтӗ шутласа пӑхрӑм та пӗррехинче Надя пексӗмӗр пӗр 45% пирӗн пӗтӗмпех янташран тухнӑскерсем, пӗтӗм артистсем ӗнтӗ чӑваш эстрада ҫул ҫинче юрлакансем пурте янташран тухнӑскерсем. Вӗсем хушшинче нумай ӗнтӗ, эсир пӗлекен артистсем те нумай ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек. Чи паллисене асӑнса хӑварма Чи паллисене ӗнтӗ, паллах, Сергей Павлова палӑртмалла пуль тепӗр. Алексей Московский унта, Людмила Семенова, Маргарита Туринге унта. Пуҫласа Елена Османова Елена Османова пуҫларӑмӑр. Маргарита Туринге те Анатолий Никитин юррисене юрларӗ пирӗн ушкӑнра тесессӗн те юрать. Чи малтан пуҫланчӗ. Ҫавӑнпа та эпир савӑнатпӑр. Мӗнле калама, пин-ха тӳпен те турупани ӗнтӗ пӗтӗмпех вӗсем ҫине куҫса, вӗсен хӑйсен пултарулӑхне малалла аталантарса пыни те пире савӑнтарать ҫав. Паллах. Ӑрӑвӗсене шутласассӑн, ӑрӑвӗ хальхи пирӗн янташ ушкӑнӗ пилӗккӗмӗш ӑру ӗнтӗ пулать. Ушкӑнпа туха-туха вӗсем хӑйсен Анатолий Никитин юррисемпе хӑйсен ҫуначӗсене ӑмӑрткайӑксем пек ҫирӗплетсе вӗҫсе тухса кайнисем тепӗр хут калатӑп, пилӗккӗмӗш ӑру вырӑн Пилӗкмӗш ӑру пырать. Кусенсе каймалла. Малашне пӗлместӗп, тата темиҫе ӑру пулать, но халь кусемпе ӗҫлес Тӑру кӑмӑл пур. пулӑшса пытӑр. Телеграфҫӑсене итлесе пӑхар-ха тепӗр шӑнкӑрав. Алло, итлетпӗр сире. Тен, хушса калаҫҫӗ. Ырӑ ир пултӑр. Мана Дина тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ питӗ юрататӑп Анатолий Никитинпа Надеждӑн ансамбльне, янташ юррисене. Вӑл тата Мускавра халӑх оркестрӗн руководителӗ пулма вӗреннӗ институт культуринче тесе каласшӑнччӗ. Ыттисенре вӗреннисене итлерӗм, Уфара вӗреннине, Шупашкарта вӗреннӗ тесе. Тата нумай юрласа савӑнтарччӑр пире. Шупашкарта мар, Ҫӗрпӳре. Юрать йышӑнатӑр-и хуравне? Хуравне йышӑнатпӑр. Питӗ тӗрӗс. Пӑртак мӗнсем пур-ха каларӑмӑр, Уфара вӗреннӗ чухне мӗнле отделени пӗтернӗ? Ҫана Мӗнле уйрӑм пӗтернӗ? Уфара вроде композитора вӗреннӗ вӑл. Ҫапла тӗрӗс. Сире валли пиртен парне пулать кунта. Ҫак Анатолий Никитин юррисен пуххи терӗмӗр тата питӗ Анатолий Никитич кӑтартса пырӑр-ха тархасшӑн. Кашнине кӑтартас килет, курас килет телекуравҫӑсен те. Мӗншӗн тесен вӗсем пурте тӗрлӗрен. Вот ҫак парнесем пӗтӗмпех ҫак тӗрӗс панӑ хуравсене эпир парнелетпӗр. Малтанхи хуравлакана та-и? Малтанхи хуравлакана та пиртен парне Пӗтӗмпех кунта пирӗн Питӗ парнесем, кӑмӑллӑ. парнесем нумай пирӗн. Ҫавӑнпа. Тавтапуҫах сире, телекуравҫӑсене те тавтапуҫ, ҫӗнтерӳҫӗсене саламлатпӑр. Эфир хыҫҫӑнах Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе хӑвӑр парнерсене илсе кайма пултаратӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, халь ӗнтӗ эпир ыйтусене хуравласа пӗтертӗмӗр, пӗтермен-ха. Надежда Ивановна пирӗн мӗнле вӗренӳ заведенийӗсенче пӗлӳ пӑхнӑ, ӑсталӑхне туптанӑ, ҫавна пӗлмелле тата хушса каламалла. Парнесем кунта ҫителӗклех. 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 Каларӑмӑр ӗнтӗ, Анатолий Никитич Хусанта та вӗреннӗ, Мускавра та вӗреннӗ, Ӗпхӳре те вӗреннӗ. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл эсир пӗрлешсе ӗлкӗрнӗ-ха е вӑл вӗренсе пӗтерсен кӑна пӗрлешнӗ? Эпир вӑл вӑхӑтра пӗрлешсе ӗлкӗрнӗ. Эпир культурӑпа ҫутӗҫ училищинче пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтра пӗрлешрӗмӗр. Вара Анатолий Никитинӑн пултарулӑхне туйса илсе унӑн пӗлӳвӗ татах та тарӑн пултӑр тесе эп ӑна хамӑрӑн ача ҫуралнӑ хыҫҫӑн пӗчӗк ачапах кӑларса ятӑм Уфа хулине вӗренме, Ӗпхӳ хулине вӗренме композитор ӑсталӑхне туптамашкӑн. Ҫак тивӗҫе вӑл пурнӑҫларӗ, хӑйӗн пӗлӗвне пӗтӗм халӗ чӑваш халӑхне тавӑрса парать. Эпӗ ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп, питӗ мӑнаҫланатӑп та унпа пӗрле. Унӑн юррисем пирӗн чӑваш халӑхне тивӗҫлӗ пулнишӗн, унӑн юррисене халӑх юратнишӗн, чылай юрри унӑн халӑх юрри пулса тӑнӑшӑн питӗ хытӑ савӑнатӑп. Ҫавӑн чухнех ӗнтӗ юрату туйӑмӗпех пӗрле пурӑннӑ. Пилӗк ҫул Уфара вӗренчӗ вӑл. Ҫав вӑхӑтра чун-чӗререн юратса эпир, эпӗ кунта Шупашкарта пурӑннӑ. Ун вӑхӑтра вӗреннӗ вӑхӑтрах вӑл юрӑсем ҫыратчӗ те пӗрремӗш итлеттерсе пӑхактар, мана пӑхтаратчӗ. Мана кӑтар итлеттеретчӗ ӗнтӗ. Ҫав пӗрремӗш асӑмра юлнӑ юрӑ халь те чӗрере вӑл манӑн янӑрать. Тепӗр чухне кӗлӗ вырӑнне те янӑрать пуль вӑл Кӑвак Ҫеҫпӗл ятлӑ. Кӑвак Ҫеҫпӗл. Юхма Мишши сӑввисемпе ҫырнӑ юрӑ. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс пӗрре кӑна тесе унта ҫырнӑ та пӗтӗм сӑмаххисем те, кӗвви кашни кукрашки те мана халалланӑ пуль тесе чун-чӗрепе йышӑнса паянхи кунччен те пурӑнатӑп. Халӑх та питӗ кӑмӑллӑ йышӑнса итлет ҫак юрра Кӑвак Ҫеҫпӗл ятлӑ вӑл. Тӗлӗнсе каймалла. Ҫав юр ӗнтӗ вӑл пысӑк тунсӑхпа, юратнӑ мӑшӑршӑн инҫетре тунсӑхласа пурӑннӑ вӑхӑтра ҫырӑннӑ. Ҫапла вӗт, Анатолий Никитич, тата ӗнтӗ эсир те ӑна ҫав пысӑк тунсӑхпах йышӑннӑ та, вӑл ҫавӑнпа кӗлӗ пек сирӗншӗн паянхи кунччен те. Ҫавӑнпа та пӗр кунта ман вӗрен чухнех иртмен, яланах пушӑ иртмен. Яланах Надин сӑнарӗ ман куҫ умӗнче пулса, вӑл ҫав ӗнтӗ ҫав сӑнар мана пулӑшрӗ пуль ӗнтӗ ҫантан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухмашкӑн, татах та юрӑсем кӗвелемешкӗн. Ну, паллах ӗнтӗ, пысӑк калӑпӑшлӑ президент ҫыннӑ чухне те ун сӑнарӗ яланах ман куҫ умӗнче пулса. Вот ҫав питӗ пахи тесе шутлатӑп. Ну, паллах ӗнтӗ вӑл, эсир каларӑр-ха, юратупа ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Паян юратакансен кунӗ, ҫавӑнпа та ҫавна тепӗр хут аса илетпӗр ҫав саманта. Телеграфҫӑсене те итлесе пӑхар. Ҫапла. Алло, итлетпӗр сире. Ыр кун пултӑр, калаҫӑр тӑрхашшӑн. Ҫыхӑнтарайӗҫ-ши? Хисеплӗ телекуравҫӑ, сире те юратакансен кунӗ ячӗпе саламлатпӑр. Ҫапла. Ҫветтуй Валентин пирӗн пурнӑҫпа ниепле те ҫыхӑнман, анчах та ӗнтӗ пирӗн пурнӑҫа ҫав юратакансен кунӗ пек кӗрсе карӗ, уяв пулса тӑчӗ. Эппин, йышӑнар, мӗншӗн тесен эпир те юратма пӗлетпӗр. Пӗлетпӗр, пӗлетпӗр. Манса кайман-ха, манса кайман-ха юратма. Ҫав паха та. Чун-чӗре ялан ҫамрӑк. Темшӗн ҫыхӑнаймастпӑр курӑнать халь те. Пулаймарӗ пулас. Ҫыхӑну пӑр-ха каялла, кайран та, каярах та шӑнкӑравласа ҫитӗҫ-ха телекуравҫӑсем. Кунта сирӗн ак мӗн чухлӗ диск, кӗнекесем те пур ҫав хушӑра. Эсир ҫак юрату хӑвачӗпе хавхаланса, пӗр-пӗрне ӑнланса, пӗр ҫӑвартан пурӑнса ҫакӑн пек пӗр сулӑмпа пӗр турта хушшинче ҫак йывӑр ҫӗклеме туртса мӗн чухлӗ ырӑ ӗҫ тунӑ халӑхшӑн. Питӗ ыйтса пӗлес килет, ҫав кӗнекесене кӑларас килет дисксен айӗнчен. Тен, дискӗсене паянхи вулакан, итлекен, куракан вӑл ытларах та пӗлет пуль, мӗншӗн тесен сирӗн юрӑрсене чӑнах та ҫав таранччен кӑмӑллать. Кӗнекисем те вулакансемшӗн питӗ кирлине пӗлетӗп. Мӗнле кӗнекесем вӗсем сирӗн? Ну, паллах ӗнтӗ, Ӗпхӳ хулинчен вӗренсе таврӑннӑ хыҫҫӑн пирӗн ҫавӑн пек шухӑш ҫуралчӗ Надьӑпа иксӗмӗрӗн. Халь юрӑсем чылай ун чухне ҫуралчӗҫ вӗреннӗ чухнех. Ҫавӑнпа та ҫав юрӑсене ятарласа кӗнеке ҫине кӗртсе хурас терӗмӗр ӗнтӗ. Паллах, укҫа-тенкӗ пирки те шухӑшларӑмӑр. Ну, пӗрмӗш пире пулӑшаканӗ вӑл Петр Николаевич Мулин пулчӗ вӑл. Ун чухне вӑл Мускавра ӗҫлетчӗ, халь ӗнтӗ, паллах, вӑл Шӑмӑршӑ чӑвашӗ. Шӑмӑршӑ чӑвашӗ. Вот, а кунта ун мӗне сӑн ӳкерчӗкӗ те ӗнтӗ упранса юлчӗ. Ҫавӑнпа та питӗ мӗнле калама, сумлӑ чӑваш пулса вӑл чӑвашӑн чунне пама хатӗрччӗ вӑл. Ҫавӑнпа та эпир ӑна яланах асилетпӗр, пирӗн асӑмра вӑл. Пӗррехинче пӗр ҫавӑн пек концертпа кайрӑмӑр Мускав хулине. Вара вӑл пирӗн юрсене итленӗ иккен. Уйрӑмах мӗн юрра питӗ аякри тантӑша ятлӑ юрра питӗ килӗштеретчӗ. Ун чухне ку юрра эпир ытлашшах юрласа кайман, но анчах та вӑл илтнӗ иккен. Хӑй те тунсӑхланӑ пуль-ха. Хӑй те тунсӑхланӑ. Инҫете пулнӑ май, Мускавра пулнӑ май. Вот ҫав вара питӗ ҫав юрра килӗштеретчӗ Петр Николаевич Муллин. Вара вӑл пире чӗнсе илнӗ иккен. Мускав хулине да, культура министерстви урлӑ паллах ӗнтӗ ун карӑмӑр, ун чухне Людмила Семеновна пирӗнпе пӗрле пулса. Ну, концертне кӑтартӑмӑр, паллах, юрларӑмӑр. Вӑл вара ман пата пырса калать, Петр Антон Никитич, сире тет, мӗнле пулӑшма пултарап-ши терӗ вӑл каларӗ. Ну, эп терӗм те, пулӑшӑн те пирки сразу пуҫарса ямарӑм ку ыйтӑва. Ну, паллах терӗмӗр ӗнтӗ, ҫак мӗн кӗнеке те кӑларас шухӑшсем пур терӗмӗр ун чухне. Инструментсем те мин ҫитмест, лаши те пирӗн ҫук, тимӗр лаши ҫук терӗмӗр. Вара ун пирки те шухӑшлатпӑр терӗ вӑл. Тепӗр эрнерен килме пултаратӑн терӗ вӑл. Паллах терӗм. Вара тепӗр эрне ҫитрӗм те, вӑл мана ун чухне ҫавӑн пек тыттарса ячӗ, ун чухне 35 миллион, миллионсемпе калаҫатпӑр ун чухне пӗр ҫав вӑхӑтра. Вара паллах ӗнтӗ ҫитнӗ-ҫитменех пӗлтертӗм, ӑнӑҫу ҫитрӗм терӗм ӗнтӗ, укҫине илсе ҫитертӗмӗр. Вара тепӗр темиҫе кунтанах тытӑнмӑр ӗҫлеме. Издательствӑна кармӑр, паллаш, тепӗр хут ӗнтӗ Юрий Семенович Сементерпе канашласа, калаҫса ун пирки ҫак кӗнекене кӑларас шухӑш вара ҫуратрӑмӑр эпир. Унта нотисем те пур ӗнтӗ. Нотисем те пур, кунта пӗтӗмпех пур. Нотисем Анатолий Никитин кӗвӗленӗ юрӑсем унта. Ҫав вӑл кӗвӗленӗ юрӑсем халӑх патне таврӑнччӑр тесе, халӑх патне ҫитчӗр тесе ҫак нотисемпе пӗрле кӑлартӑмӑр. Чӑнах та саланчӗ вӑл пирӗн кӗнеке. Эпир Петр Николаевича питӗ асрах тытатпӑр. Пиртен вӑл вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ пулсассӑн та вӑл пирӗн чӗререх тӑрать. Ҫавӑн пек маттур чӑваш чунлӑ ҫын пулнишӗн, пулӑшнишӗн, вӑл пулӑшнипе ӗнтӗ Анатолийӗн те ӗҫӗсем ӑнса карӗҫ. Ура ҫине тӑма пуҫларӑмӑр, янташ ушкӑнӗ йӗркелесе ятӑмӑр, кӗнекисене кӑлартӑмӑр, халӑх патне ун юррисене ҫитерес тесе ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ концертсем, тӗлпулусем йӗркелесе пытӑмӑр. Питӗ пысӑк тав ӑна. Эсир пархатарлӑ ҫынсем. Иртнӗ ӗмӗртех пулнӑ вӑл ҫакӑ. Ҫапла. Тахҫанах. Анчах та Петр Николаевичӑн ырӑ чунне тутлӑхра пултӑр. Эсир те халь те манмастӑр. Ҫав таранччен вӑл пархатарлӑ ҫакӑ. Телеграфҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Алло, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Марина Кирилловна эп тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ паян пурне те саламлатӑп юрату кун ячӗпе. Эпӗ Пушкӑрт чӑваш хӗрарӑмӗ. Халь недавно Пушкӑртра пулса килтӗм. Анатолий Никитинпа Надеждӑн дискӗсене пирӗн унта илнӗ. Вара пӗр диска итлесе пӗтерсессӗн тепӗр хут ярса итлеҫҫӗ. Ҫав тери савӑнаҫҫӗ. Дискӗсем ҫитмеҫҫӗ, конечно. Илсе килӗр те илсе килӗр тесе мана заказ парса яраҫҫӗ. Мӗнле кӑмӑллӑ. Вот. Ман даже тӑватӑ ҫулхи мӑнукӗ сӑмахӗсене астуса юлнӑ. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать тесе юрласа ҫӳрет. Питӗ Эпир ҫав савӑнтарать тери кӑмӑллӑ итлетпӗр Янташ ушкӑнне. Ҫав тери саслӑ ачасем сире ҫавсене вӗрентнӗшӗн ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Вот. Тавах. Тавтапуҫах сире. Тавах сире эсир пире юратнишӗн. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать юрӑра тӑваттӑри ачасем те юрлаҫҫӗ пулсассӑн эпир ӗнтӗ пӗр иккӗленмесӗрех калаятпӑр. Пирӗн сирӗн эсир юрлакан эсир иксӗр пӗрле юрлакан юрӑсем вӗсем чӑнах та пурнӑҫ юррисем, вӗсем чӑнах та халӑх юррисем пулса кайрӗҫ. Ҫак самантра маншӑн тумпа вӑхӑчӗ пиҫсе ҫитрӗ. Пӗрер юрӑ итлесе пӑхар мар-ши телеграфҫӑсемпе пӗрле эсир юрлакан пӗр-пӗр юрра. Хаваспах. Тархасшӑн. Пире никам та уйӑрайме, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эс тыткӑнларӑн, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм-и санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм-и санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗр ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Халӑх мӗн таранччен юратса кӑмӑлласа йышӑнать сире куртӑр-и? Телекуравҫӑсем те ак шӑнкӑравласа ҫитнӗ те кӗтсе тӑраҫҫӗ. Итлетпӗр сире, хисеплӗ телекуравҫӑ. Здравствуйте. Ырӑ кун пултӑр. Надежда Ивановна Никитина Утаркасси ялӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫуралнӑ ӳснӗ. Вӑл учительте, музыка учителӗнче Мускав Шупашкарта ӗҫленӗ. Ашшӗне вӗрентнӗ музыкӑпа. Вот кайран Антон Никитинпа паллашнӑ хыҫҫӑн вот видишь, пӗрле ҫемье ҫавӑрса кунта пире савӑнтарса пурӑнаҫҫӗ. Ӑҫта вӗреннӗ-ши вӑл? Ӑҫта-ӑҫта пӗлӳ пухнӑ-ши вӑл? Эп пӗлнӗ тӑрӑх малтан учителе ӗҫлесе ӗҫленӗ пек туйӑнать. Яльчикинче Яльчик районӗнче учительте ӗҫленӗ. Ӑҫта аслӑ пӗлӳ илнӗ-ши? Ыйтӑвӗ ҫапларах пулчӗ. Шупашкарта. Ҫеҫ мар, Шупашкарта ҫеҫ мар. Юрать, саламлатпӑр сире, тавтапуҫ сире кун чухлӗ пӗлнишӗн те. Мӗнле аванах пӗлеҫҫӗ сире, сирӗн кун-ҫулӑра, пултарулӑхра. Паллах, парне вӗсен валли. Парне. Хуравӗ тӗрӗсех пуларӗ мар-и-ха? Тӗрӗсрех хурав та кӗтетпӗр Тӗрӗсрех хурав кӗтетпӗр, аха. Музыка училищинче ӗҫлемен эпӗ ытларах шкулта ачасемпе ӗҫленӗ. Ачасене музыка пӗлӗвӗ панӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Ҫӗрпӳре ӗҫлени пирки эпир ӗнтӗ каласа хӑвартӑмӑр. Каласа хӑвартӑмӑр. Калаҫу пуҫламӑшӗнчех. Тата тепӗр аслӑ пӗлӳ ӑҫта илнӗ, ӑҫта вӗреннӗ тепӗр пӗчӗк ыйту кӑна юлчӗ хисеплӗ телеграфҫӑсем. Калаҫу вӗҫлениччен вӑхӑчӗ нумай юлмарӗ шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Парнесем ӗнтӗ пурне те кунта ҫитеҫҫӗ. Афиша та пур кунта, кӗнекесем те пур. Ку мӗнлерех афиша, пӗлесчӗ? Ку юрла чӑваш текене мне кӑларнӑ, ятарласа кӑларнӑ афиша. Конкурс ирттернӗ анчах ҫавӑнпа та Ҫамрӑк юрӑҫсен конкурсне тин пуҫласа пӗрремӗш утӑм тӑвакан юрӑҫсене пуҫтарса Анатолий Никитин кӗвӗленӗ юрӑсене юрлаттартӑмӑр вӗсене, конкурс витӗр кӑлартӑмӑр. Конкурсӗ питӗ лайӑх иртсе кайрӗ. Манӑн савӑнас килет, пирӗн чӑваш тӑрӑхӗ, чӑваш ҫӗршывӗ вӑл чӑнах та пуян творчество ҫыннисемпе. Пирӗн ҫав юрӑ туйӑмӗ, юрлас туйӑм мӗн авалхи, авалтан пырса ылтӑн ҫӳпҫери питӗ пысӑк тупра тесе шутлатӑп. Халь те ҫав пирӗн тӑсӑлса пырать, пирӗн чӑвашсен юнӗнчех пуль. Нумай ҫамрӑксем, пултаруллӑ ҫамрӑксем килчӗҫ, хӑйсен пӗрремӗш утӑмӗсене тутанса пӑхрӗҫ вӗсем, пуса утса тухрӗ пӑхрӗҫ. Килӗштерет вӗсен пуласлӑхӗ пур тесе шутлатпӑр пирӗн пата килнисен. Чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсен фабрики теме пулать апла сирӗн пултарулӑхра. Эсир хӑвӑр. Хӑвӑр валли юрӑсем ҫырса кӗвӗлесех сцена ҫине халӑх умне тухнисӗр пуҫне ку та ҫав таранччен пысӑк ӗҫ пулин те. Тата ҫамрӑксемпе ӗҫлени, ачасемпе ӗҫлени, вӗсемшӗн ӑмӑртусем ирттерсе хавхалантарни, малашлӑх ҫинчен шутлани ҫав таранччен пӗлтерӗшлӗ-ҫке-ха. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри вӑл пирӗн хамӑрӑн аслисен ҫамрӑксене вӗрентсе хӑвармалла. Пирӗн хамӑр халӑха юратма, хамӑр культурӑна юратма, хамӑрӑн юрра-кӗвве юратма. Каларӑм тепӗр хут палӑртса хӑварап. Анатолий Никитин хӑйӗн профессине суйласа илчӗ ҫак музыка енӗпе ӗҫлес тесе, хамӑр тӑван халӑха пулӑшас тесе вӗреннӗ вӗренчӗ те ҫав пуянлӑха халӑха тавӑрса парать тесе шутлатӑп ҫак хӑйӗн юррисем урлӑ. Чӑнах та нумай ӗҫлерӗмӗр, ачасемпе нумай ӗҫленӗ. Ачасемпе те эпир шкулта ӗҫленӗ май Анатолий Никитин кӗвӗленӗ юрӑсен пуххисене те кӑлартӑмӑр. Шӑнкӑрав сас пачӗ чӑваш ачисене юрлама. Ку юрӑ пуххи пирӗн ӗнтӗ чӑваш чӗлхи учителӗсем ӑна питӗ анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн пата шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗрен юрӑсем кӑларса парӑр-ха пире теҫҫӗ. Кусене юрласа пӗтертӗмӗр, татах ыттисене те юрлас килет теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗлтерӗшӗ ик хут та пысӑкрах. Эсир вӗсене юрлаттаратӑр хулара. Тӑван чӗлхене маннӑ ашшӗ-амӑшӗ манман пуль те-ха, анчах ачисене вӗрентесшӗн мар. Ачасене эсир ҫав хӳхӗм ытарайми юрӑсене юрлаттарса вӑрататӑр. Ҫапла. Ҫав туйӑма, тӑван халӑха юратассине. Ҫапла. Чӑнах, ачасенчен пуҫламалла пирӗн чӑваш хамӑрӑн культурӑна, искусствӑна упраса хӑварассине. Упраса хӑварассине, вӗсемпе ӗҫлеме пуҫламалла. Тата нумайӑшӗ пире ыйтусем те параҫҫӗ. Надежда теҫҫӗ, сире унччен эпир нихҫта та курман теҫҫӗ. Ма халь тин тухрӑр-ха эсир теҫҫӗ. Эп ахаль пурӑннӑ тесе шутламастӑп, пӗтӗм хамӑн туйӑма, пӗтӗм хамӑн пӗлӗве ачасене парса вӗрентнӗ, вӗсене юрра-кӗвве пулӑшма, юрлама вӗрентме тӑрӑшнӑ. Тата эпир Анатолипе иксӗмӗр юрлама пуҫлани пирки те каласа хӑварас килет. Чӑн малтанах эпир хамӑра кӑларас тесе нихҫан та шутламан. Ҫамрӑксем урлӑ, пултаруллӑ юрӑҫсем урлӑ хамӑр юрра-кӗвве халӑх патне ҫитерес тесе. Анчах та пӗр юрӑ хыҫҫӑн тепӗр юрӑ юрлама пуҫларӑмӑр, пӗр юррине халӑх йышӑнчӗ пулсассӑн унпа хавхаланса тата юрӑсем пирӗн ҫуралчӗҫ. Халӑх кӗтет-ҫке-ха. Халӑх кӗтет. Пӗрер телефон шӑнкӑрав итлесе пӑхар-ха. Калаҫӑва татсах тенӗ пек. Алло. Ырӑ кун пултӑр сире пурне те. Паянхи уяв ячӗпе хӗрӳллӗ салам, ырӑ вӑрӑм кун-ҫул. Сире те. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Надежда Ивановна Никитина ман шутпа пӗлнӗ тӑрӑх Ҫӗрпӳ культура шкулӗнче училищинче вӗренсе тухнӑ пулнӑ малтан. Кайран аслӑ пӗлӳ Шупашкарта пединститутра илнӗ. Чӑваш, йӑнӑшмасть пулсан, чӑваш чӗлхи факультетӗнче. Вӑл нумай ҫул хушши шкулта ӗҫленӗ. Эп Владимир Иванович ятлӑ. Лайӑх пурӑнмалла пултӑр. Тавтапуҫ, Владимир Иванович, тавтапуҫ. Анчах мӗнте-ха пирӗн Надежда Ивановна? Владимир Иванович сассине палламӑрӑр. Сире пӗрле шкулта та ӗҫлерӗмӗр эпир унпа. Ӑна та ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫемьере юрату, телей пултӑр унӑн, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр. Анчах та пӗрремӗш вӗренӳ заведенине вӑл тӗрӗсех каларӗ, Ҫӗрпӳри культурӑпа училищинче терӗ. Иккӗмӗш аслӑ пӗлӳне вара эпӗ урӑх ҫӗрте илнӗ, тен, халех каласа та хӑварас вӑхӑт ҫитрӗ Шел пулин те эфир вӑхӑчӗ вӗҫленнӗ пекех тӳрех каласан та юрать. Тепӗр аслӑ пӗлӳне эпӗ Хусан хулинче Хусанти патшалӑх культура институтне пӗтернӗ хорпа дирижер уйрӑмне. Ҫав тӗллевпех, ҫав профессипе ӗҫлеме мана ӗмӗр тӑршшӗпех ӗҫлеме май килнӗшӗн эп Турра тав тӑватӑп. Хам ӗҫе питӗ юратса пурнӑҫлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн манпа юнашар мана пулӑшса пыраканни Анатолий Никитин вӑл пур. Пӗр кӑмӑлтан, пӗр чӗлхерен пирӗн пӗр ӗҫ туса пырасчӗ. Хамӑр халӑх валли мӗн те пулса, мӗнле те пулса пӗчӗк йӗр те хӑварасчӗ тетпӗр. Тата сирӗн паянхи уявпа ҫыхӑнтарса ӗнтӗ телекуравҫӑсемшӗн те усӑллӑ пултӑр тесе ыйтса пӗлес килет кашнишӗнчен уйрӑммӑн. Мӗн ҫемьере, ҫемье трекӗнче никӗсӗнче чи пахи, мӗнле пурӑнма пӗлмелле, ӑҫта ҫав юратӑвӑн вӑрттӑнлӑхӗ, ӗмӗр тӑршшӗпе ӑна мӗнле ҫакӑн пек ывӑҫа пӗҫертекен вута йӑтса ҫитермелле паянхи куна ӗмӗр тӑршшӗпе? Ну, паллах, Марина кунта каҫарма пӗлмелле. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫра тем те пулать вӑл. Пӗри хӗрӳрех, тепри мӗнле каламалла, вӑтанать каламашкӑн. Ҫавӑнпа та пӗр пек пурӑнмалла. Пӗр-пӗрне юратса, куҫран пӑхса, вот тепӗр главный, каҫарма пӗлмелле. Вот тӑрӑшма, тӑрӑшмалла каҫарма пӗлмешкӗн. Надежда Ивановна, эсир мӗн калатӑр? Чӑн-чӑн юрату пултӑр тесессӗн чӑнах та питӗ нумай ӗҫлемелле. Юратма пӗлни вӑл ҫӑмӑл, ҫӑмӑл ӗҫ мар, питӗ пысӑк туйӑмлӑ ӗҫ. Пӗр-пӗрне пулӑшса пыни, пӗр-пӗрне ӑнланни кирлӗ. Тата хӗрарӑм тепӗр чухне чӗлхене кӑштах хуплама та пӗлмелле, пуҫпа шутласа илмелле, пуҫра пӗтӗмпе тепӗр хут ҫавӑрттарса илнӗ хыҫҫӑн тин пӗтӗмлетӳ туса калаҫса илмелле те ҫавӑн пек пӗр чӗлхерен пурӑнмалла. Ҫакӑ ҫеҫ-и? Ҫакӑ ҫеҫ пуль. Ансати вӑл йывӑр-и? Вӑл ҫӑмӑл мар терӗм. Ҫӑмӑл мар. Ҫӑмӑл мар терӗм. Хӗрсе кайнӑ чухне, паллах, ӗнтӗ сана тормоз пекки пама пӗлмелле. Сирӗн кам ытларах хӗрсе каять? Ну, нумайрах Композитор пуль. Да, ман. Эпӗ, эпӗ ҫулӑмӗ, вӑл сывлӑшӗ. Эп сывлӑш. Пӗр-пӗрне ҫам пек ҫулӑмпа сывлӑш пӗр-пӗрне пулӑшса пыратпӑр. Да. Тавтапуҫах сире вӑхӑт тупнӑшӑн пирӗн пата килме, хӑвӑрӑн илемлӗ юратӑвӑр ҫинчен, илемлӗ пултарулӑхӑр ҫинчен, халӑхшӑн иртекен усӑллӑ пурнӑҫӑр ҫинчен каласа пама кӑмӑл тупнӑшӑн. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, юратса пурӑнар, юратма вӑй-хал тупар, пӗр-пӗрне каҫарма пӗлер. Юрласа пурӑнар, мӗншӗн тесен юрату юрлаттарать теҫҫӗ. Никитинсем те ҫавнах сӗнеҫҫӗ пире. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.